Televidente, nos ta bèk i nos ta hasi pase mesora for di Kòrsou pa kolega Angelica Paris, ku tin diferente informashon, entre otro, gobièrnu di Kòrsou no ta pone toke de keda mientras ta monitoreá COVID-19 i Famia Planiá ta preokupá pa komportashon seksual bou di hóbennan. Ami ta Angelica Paris, bon siman, bendishon tur kos bon. Esaki ta informenan ku nos tin den nos edishon di notisia pa e djaluna aki. Epidemiólogo Dòkter Izzy Gerstenbluth durante enkuentro ku prensa di awe a sigui amplia riba e diferente senarionan di infekshon di Covid 19 ku a presentá i kiko ta hasi pa monitoriá. Men a bin kuater kaso aserka ayera. Tres di e kasonan ku a bin aserka ta kontaktonan serkano di e di dos grupo ku nos a menshoná aki. Men e stelletje, e koppel, e dos hendenan ku tabata huntu ta hende ku ta biba den mes un kas. Tres di nan tambe a tèst positif. Keme esei no ta algu muchu sorprendente. E otro kaso ku a sali positif tambe mester wòrdu delineá komo un kaso di transmishon lokal, ku tambe di esei nos no sa kiko e fuente ta, anto e no ta relatá ni na e promé relatá ku MCB ni na e di dos grupo, ke men un di tres instansia di transmishon lokal. Manera mi a bisa ayera i otro dianan, una bes ku nos tin transmishon lokal di lokual bo no por detektá e fuente, esei ke men di ku bo tin ku sali for di punto di bista ku tin mas kaso i ku lo bai tin mas kaso. Ke esei mi ke alertá di antemano, no ta sorprendé, niun hende no mester ta sorprendé si den e dianan benidero lo bin mas kaso. Si e kasonan ta sigui subi, si e clusternan ta sigui subi, anterior ta bin un momento ku e siguiente fase, manera mi a splika ayera, ta fase number tres, anto esei ke men di ku tin ku reinstalá toke de keda, etcetera. Nos no a yega einan ainda, pero nos tin ku hasi lokual nos mester pa sòru pa e keda kontené manera e ta. Opperbevelhebber, Minister President Eugène Rhuggenaath, a bisa ku tin doñonan di trabou ku ta amplia riba diferente alternativa. Traha na kas ta un di nan. For di momento ku nos a kuminsá habri nos merkado interno, nos a kuminsá relahá, bo por bisa, e medidanan di prekoushon pa asina ei entre otro nos ekonomia kuminsá drai, hendenan por regresá trabou, skolnan por a habri bèk i despues sigui pa abrimentu di buelonan for di paisnan di Reino. Nos sa ku nos ta tumando mas riesgo i p'esei nos a bisa for di un prinsipio ku nos por a spera ku nos ta bai haña mas kasonan di covid positivo den nos pais, semper i kuando ku nos ta keda dominá esaki pa asina ei nos sòru pa perkurá en todo kaso pa kuido médiko etcetera pa nos komunidat. E parti di kapasidat di kuido médiko i pa atendé no solamente ku pashèntnan di covid pero tambe sòru pa kuido regular, esei ta keda e faktor determinante. Pero tambe mester wak e parti sosial, mester wak e parti ekonómiko, mester wak sektornan spesífiko manera skolnan, sektornan ekonómiko spesífiko tambe manera restorantnan, trùknan di pan i di mes, lokual nos a menshoná na algun okashon tambe e sektor di entrenamiento, pero tambe religionnan, servisionan religioso, etcetera. Tur esakinan nos tin ku balansá i wak na ki momento ta tuma kua medida sin ku inesesariamente òf prematuramente ta impaktá esakinan di un forma òf otro sin ku e ta nesesario. Esei no ta nifiká ku nos no ta prepará pa tuna medida, al kontrario, p'esei nos a pone na esakinan den un modelo di eskalashon pa asina ei ora tin indikashon òf ora nos den konsulta ku e crisis team òf mi mes komo opperbevelhebber lo tuma e medidanan aki pa evitá lo peor, evitá lokual nos tur no ke ku bo ta bai yega un eskalashon di e kasonan positivo di covid. I ku nos tin ku bai den un lockdown kompleto atrobe. En todo kaso, nos ke evitá esei mas tantu posibel i p'esei nos ta bolbe urgí kada un di nos, sea ku ta siudadano òf sea ku bo ta responsabel pa un grupo di hende, bo ta empresario, doño di trabou, tuma medidanan di prekoushon. Evitá. Naturalmente, kuminsando ku kuida nos mes, nos salú, nos higiena, esnan rondó di nos, pero bèrdat, pasobra nos ta haña, por ehèmpel, preguntanan di doñonan di trabou si, por ehèmpel, mester bai over na traha for di kas. Si esaki ta pone ku bo por sigui ku bo servisio i e ta evitá hopi hende sinta huntu den, bo bisa, ofisina, Aire kondisioná etc. I hende por traha for di kas? Sí, nos ta rekomendá esei. Komo minister enkargá ku OWCS, Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, Minpres a bisa ku mester bai studia tur e alternativanan pa krea mas seguridat na skolnan i den deliberashon ku direktivanan di skol i otro stakeholder lo amplia riba un ke otro. Skolnan sekundario, por ehèmpel, kaminda bo tin Muchanan, alumnonan di edat mas mas avansá, mas grandi, ku einan mirando ku bo tin algun skol ku tin hopi alumno tambe, kisas bo por bai over na loke nos ta yama blended learning, kaminda bo tin instrukshon den klas i tambe husiando distance learning via Zoom òf otro di e medionan aki pa tene e ora e kantidat di muchanan den klas mas limitá. Esei ta un posibilidat. Mi sa por ehèmpel ku Universidat di Kòrsou ta hasi el asin'ei i nan tin basta tempu ta duna e tipo di instrukshon aki, semper i kuando si ku bo por mantené bo bisa konsistensha i kalidat. Sòru pa akseso, pero sòru tambe ku e instrukshon via Zoom etcetera Mientrastantu ku no tin un lockdown ta di kalidat ku e ora ei e preparashon di e alumno no ta wòrdu perhudiká dor di esaki. Kimen ta kosnan ku mi ta preferá e ora ei pa riba un nivel huntu ku direktivanan di skol nos por tuma esaki pa e ora ei bo no tin diskrepansia entre skolnan òf entre direktivanan di skol pero nos ta tuma esaki huntu. Posiblemente esaki por ta un di e Topikonan ku nos lo kubri den nos stakeholder meeting. Jaime Cordoba di Pueblo Soberano ta tin observashonnan krítiko despues di e reunion di Komishon Sentral ku a tuma lugá awe riba e 175 mion Waarborgfonds di SVB. Aki nan mi ta rabia, ta rabia mes. Habri un siman anto rabia mesora. Ke men di kos ki lo bai dura henter e siman aki. Pasobra. Nos tin e director di SVB, señor Martes, cu ta hopi sono ta gana un punto kiko miyon. Nos tin e minister di Finanzas, señor Gijsbertha, y nos tin nos coleganan den Parlamento pa un reunion pa nos sa cu nos por haci uso di e reservanan wettelijk cu tin, cu mester tin nan na SVB pa nos por hasi e kosnan ku nos ke hasi pa yuda nos den ora nos tin pandemia ku krisis ku tur e kosnan ei. Awor ki ta resulta, no awor ki pa nos ta mas leu, ku mi ta kòrda na un momento dado ku ora e hendenan ku tabata por hasi uso di e asina yama lei di Labjan a bai buska sèn pa nan kumpra un ròlstul, pa nan kumpra un kusinchi di e ròlstul ku a gasta, pasobra nan a sinta hopi riba dje, ku no ta tin sèn. Ke men e reserva ku tabata tin pa lei di Labizjan no tei mas. Awor ami ta lokual ku mi ke sa di tur e proyektonan ku señora Suzy Römer ta un di nan a hinka i laga SVB paga p'e ta ku kiko nan a paga? Kuantu sèn e kos ei a kosta? Kuantu sèn a kosta pa e proyekto di wellness? Kuantu sèn a kosta pa e proyekto di Kunukito? Kuantu sèn mester a bai den e asuntu di cannabis, manera nos ta yam'el? Kuantu sèn? Pasobra mama a komprondé ku ta señora Suzy Römer ta un di nan ku hasi mas tantu uso di nos reservanan. Direktor di Made in Curaçao Sharella Riedel ta haña ku si ekonomia di Kòrsou ta drai riba wes i lomba di empresarionan chikí, Gobièrnu mester ta dispuesto na krea e espasio pa esaki tuma lugá den un forma realista. Kòrsou tin un tekort kaba na sèn. Kende pakiko hasi un trabou kaminda bo ta eksportá e sèn? Tur hende tin mag hasi loke nan ke, pero ora bo ta trapa un overheid NV, un kompania di gobièrnu ku ta nos kompania, lo mi spera ku bo ke traha den benefisio di nos pais, ku lo bo ke traha ku nos hendenan en bes di bai wak afó Ken ta esun ku ta pas mas mion ku bo, ku kisas bo ta sinti bo mas trankil òf parsé bo mas tantu? Pasobra eigenlik nos mester ta aki nana ora ku nos ta tuma bo den un overheid NV, ta pa nos, pa fasilitá nos pais. Pues den esei mi ta kere ku aki nan nos ta fayando, den hopi kosnan ku ta fayando awor aki na Kòrsou, ku nos mester kambia nos mentalidat. Nos tin ku siña traha huntu, sostené otro. Ora ku abo tin un forsa, Prende n'e otro di Kòrsou pa asina nos tur por bai dilanti. Nos ta bou kaba na suela, nos tin pakiko sigui kibra nada. Nos ta kibrá. Ta un echo. Si nos tin ku wak den e 30 añanan, si Kòrsou ta haña un voldoende of un onvoldoende, Kòrsou tin un suare onvoldoende. Pues ta bira tempu pa nos kambia nos mentalidat, siña traha di bèrdat, traha huntu, sostené otro, yuda otro kaminda Por pa asina nos tur bai dilanti. Kmende ta duel ami ku un kompania di gobièrnu mes ta bira e kompania ku ta kibra e empresa chikitu. Nos a sinta papia ku Sipos, nos a papia ku Minister Martina, nos a manda karta pa VVRP, pa señora Zita Leito. Yun no a sali na un bon konklushon. Pues e ora ei nos ta bisa ku e empresa chikí ta pará riba su mes. E empresa chikí tin ku wak kon e ta logra bai dilanti pasobra no ta huntu lo nos hasi el. Pasobra nos hendenan por usa e palabra, pero pa trese e palabra aki na bida, pa mustra nos ku en bèrdat nos sa kiko e ta kontené, ta algu diferente. Wak unda nos ta lora bai, si nos tin ku wak mas pafó di nos isla pasobra nos mas hendenan no por rekonosé nos mes, anto de lo nos tin ku wak pafó, manera awor ku bo ta mira basta hende ta hisando nan bultje i bai laga Kòrsou, ta jammer, pero nos tin ku siña ku ta nos ta e isla, ta nos tin ku hasiele i kreyé, si nos no ke hasiele, ami tambe ku ta unu, lo mi por haña un trabou afó òf bai ku mi negoshi afó numa, anto ya, pero nos ke Kòrsou bon ainda. Awe Kòrsou ta para ketu na e legato di Pierre Lauffer ku ta para ketu na su fecha di nasementu shen aña pasá. Pa nos e dia aki ta tur aña un dia importante, pero e aña aki ta mas importante pasobra shen aña pasá Pierre a nase. Anto nos skol ta karga su nòmber ke men nos tin e deber, e plaser por sierto, pero nos tin e deber di laga tur hende sa ken tabata Pierre Lauffer. E aña aki nos a hinka hopi energia den e kos aki. Nos muchanan a traha duru i nan nos a yega na e eksposishon aki ku ta nos kulminashon alabes komienso pa tur hende sa ken ta Pierre Lauffer. So nos ke stimulá uso di papiamentu, uso di bon papiamentu, nos ke stimulá hende lesa bon papiamentu. Awor den e eksposishon nos a purba mustra tur loke ta loke Pierre a produsí. Bon, nos a hasi tambe uso di algun potret ku ta mustra su bida privá. Fe dia tabata chikitu, despues tur e premionan ku el a risibí, e diferente trabounan ku el a hasi. Pasobra Pierre tabata un hende multifasétiko. Pierre tabata hasi masha hopi trabou. El a kuminsá komo ámtenar, despues el a bira polis, despues el a bira dosente, tabata komersiante, e tabata obiamente eskritor, nos konosé prinsipalmente komo eskritor. Pero tur e kosnan ku el a hasi durante su bida i esaki ta E nos ta nos ta mir'é reflehá den su obranan, pasobra komo el a konosé asina hopi hende, e konosé sintimentonan di tur sorto di hende. Anto eseinan el a pone riba papel, el a pone den su poemanan, el a pone den su kuentanan i el a pone nan den su kantikanan, pasobra Pierre tabata músiko tambe. Nos tin Cancionero Papiamento ku el a hasi huntu ku Julio Jules de Palm ku René de Rooy. Esei tambe el a hasi. Ke men realmente Pierre a enrikesé nos literatura masha masha hopi, nos debe hopi. Famia Planea ta preocupa pa e forma cu nos hobennan ta comportando nan mes ultimamente. Riba social media ta los laga bay tur sorto di cos. Pero tin limitacionnan y mester bay tuma esakinan na serio. Ta asina cu Famia Planea ta bay scol riba peticion. Nos ta duna informashon riba e temanan di malesanan kontagiá seksualmente. Esei ta un área ku nos ta hasi den e kuadro di prevenshon. Tambe nos ta trata e temanan aki di malesa den nos grupo akinanan na Famia Planiá di Hóbennan. Kasualmente nos a kuminsá ku algun lès kaminda nan por haña e informashon di manera ku nan por traspasá e informashon na skolnan nan den nan gremio di hóbennan. Banda di esei Famia Planiá tambe ta subi riba e media sosial, e meto e e sistema moderno di hoy en dia ku live videos i live presentations riba e temanan ku awor aki ta importante pa nos duna atenshon na dje. Banda di esei, Famia Planiá tin su klínika kaminda ku na momento ku bo kontagiá ku un malesa transmití seksualmente nos dòkternan por atendé bo meskos ku kalke dòkter di kas pa e parti di e malesanan. Esei mi por bisa bo ta e áreanan ku nos ta kubriendo awor aki mirando e situashonnan ku ta presentá den nos komunidat. Di e forma aki nos ta konkluí nos edishon di notisia pa e djaluna aki. Bon siman, bendishon tur kos bon, hopi energia positivo. Ami ta Angelica Paris na nòmber di Q Productions. Nos ta bai bèk pa nos koleganan aya na Boneiru. Danki na kolega Angelica Paris pa nos informenan for di Kòrsou. I televidente ban pasa wou p'e pronóstiko di tempu. Pronóstiko di tempu pa Boneiru, awe djaluna 24 te djamars 25 ougùstùs 2020. Tempu ta parsialmente hopi nublá i prinsipalmente awe i mañan chèns pa algun awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 32 grado Celsius, E temperatura mínimo mas o ménos 27 grado Celsius. E bientu oost, direkshon oost, pa zuidoost ta moderá te basta fuerte 4 pa 5 BFT. Altura di ola un pa un meter i mei, altura di ola válido pa laman grandi. Televidente nos ta pasa op un korte komersial i ora nos ta bèk nos tin nos notisianan na hulandes.